MDCA kapha ima chaprang kawan yang bendek sulit sai boleh ulun kar hadu koi halada hadu res hadu non phai selisuk Kamokruat District Cycling Association the Kamensim Jongkajing Sau Sarong but Kajing Kit Kli Nagbanta Uwaini Kidkot Jong Association Shwabu Unmi Banlet Mikmat Shaka Union Cyclist International Mountain Bike Eliminator World Cup Araja RR Kilapan long ye Jingelang ban penkup boram rengkat kikintin jingkur ku kerdo haka office trekam Jongka Association Kajingele ishimenta jong umat chaprang karwan yang obade nakashnong Kenyong Southwest Kasil District kadai haka UCI MTV Eliminator World Cup araja RPR haladak kadai lingba ka jingdan jungu haka silver medalist haka cycling race jongka Fourth Meghalaya Games araja RPR haka nong ba shalong usamla mat chaprang karwan yang haka jingkren jungu ulapan pauning kong ka jing aingu yo uble utrai kenrat ubala rila sumar haki por baro badu bala ahe u ya kasap kerpang banlong uwaini kindong nya cycle ubatibit haka jo kapor upen pau ga jing ai kublei nakabanta kindong kitkam jongka MDCA Kibala julong kinong ay mensem haki por baro. Ngalapoy hadu ka ne benta bat ngan salit ban shimenta ha ka UCI MTV Eliminator World Cup araja RFR haladak dealing bag jing ay mensem jongpi baro ong usam lama chaprang. Nakaliang uba amros thongni President Jongka Maukarwat District Cycling Association wala ay kublay ningkong yabaro kidkot Jongka MDCA but ki bomday ru kidkot Jongka ru kinong nya cycling nakiling ka Southwest Kasil District but ki bomday ru ki cyclist ki balawan ban ay min same yo samla matchaprang karwan yang shuabu unmi no na ka district banle yeshim benta hakate ka jingya kop ka banlong haladak India haka Southrik Jong unailor araja RPR kabadai ka first eliminator World Cup balajet banlong hapo kari India barok ki para member jongka Maukarwat District Cycling Association ki ba platform kana hari por ti wade ki bomderu ki member jongka MDCA ngai kole pi barok ki cyclist barok ki na Southwest Kasil ki bla awan hari ngamit ti wad ki bomderu ki cyclist ki bla don komensim nanta umat ti ngai kole pi barok kole kulum lan pi barok ti hari por kadai ka jingan ka bere tungi ka long bangin khot lang pi boro ka long ba in bok riang di machaprang karon yang iban liku pitcha pada ka UCI Union Cyclist International MTB Eliminator World Cup ka banong halada asal trik September di ngikit bok pi mic ba uble non ka pi nadu lasai ski absan trik mi na ni kuat le shlong ban afra trik mi shlong ti ni kiboy pi ba ble non ka pi kusu shalada hadu ba hadga race no pin like na kidu ki jiman saw ba khamtam ba pin mara ya nam ko brom district daga ba korea ki jingjok ba ni thrang ti ni permen ba Hilda marba kapno kalong kacik semua kemen ya ka asion jungi pada ka distrik hi bro koi ba uwe nak cyclist jungi lek menta hakia international event dikano kalong kacik semua kemen yang kawangi pat jukoy ko khat menu menuru dak jing trash tom jung pi dak jing yai minat jung pi ban practice ban train yang ni hadu bela foi hakani ka kakenti atlas ajit banlek ban yakun yang taga international event hakaba kiwi cyclist na keleng ko te in one man simbenta ti ni ai kule o ki bob ru ti ya I way na ki para cyclist pi banlek lang given John College within east and west Kazils district bob wala ima na ni bob lang ki ba pin ya puesto lesok ba pin ya bakin marai so berkecil jom di Nagalian juga ya kemudian de tambah ibok yang itu tangki di situ tulis general secretary ngadon ke ngasih odon ke jengkit klik ke ba kiam ayat ke dekam oi Nagalian ni osion ni dan lagi osion pedang long birang sudah besar nak tang sistem tam ni ai idam saya ngaka hubungan Februari ajar puai dimenta idam dapat sistem tap dan rai katong jungi bangi don nak ada kesian krong naduk postang mikwa ban kentiu ya cycling apa
ke distrik lejong ikwa berkentiu di samla bakin kin sultanat banyak sakil nomor ka sakil kolong kawai ke bayarap ke kod ke kia nang taya ke pollution ke penduna tenreng sampai berkat ba tang sistem tam ngilala pan penmi wei I para nang skill dungi iban yo kalat ke kebu benesim mentah ka international level di kolong ke jing sultanat ngitip ba barok nanging iwan kalau ging kekodok ngi belas di ngi vanesi mentah international level ngi don kam ki cycle ki bakhamrem ini ki cycle ki bang ngi ya penon kam ngi mentah ki tangapot district level state level ro kim ten ladai ki risk ki ba kam district bun bang sa reject empat cari ban penon kam percari ban stang lada kacong kamon jung trai un risk ban penon kam tenrai menta I makro latihan jung ilhaban upgrade yalade haka jing praktis idon kam yaki tiar gitar ki bakhamrem naduk ki juti naduk ki helmet naduk ki gloves ki entah ka sakir don kam ka bakhamrem te naklian ka sion jung iro nila ya perkat I kumno bangin ya bai nila persang hi ban wat jing rap mangtai te hadu mentaro ki don ki bang dila tang yo knyat ki don ki ba Bidang kermen bangin senang yo naki para senang para tahu para dong para tanya ki supportar sejungi ki basu ki ba jat support yangi ki bacat komen yangi haman ki video bangi upload tiga kermen ba ibak majro in poisuk poisan cakta katong cakta kajaka ba in leja simenta nanta akhirnya ka jingruk jing sepro kanom rakyat tane I lingba ka jing terlang jung ya asusion ka jing terlang jung pajba jong ka dong ka tanya jungka jelahi berokawai tina kaya jungar ngam dona ngasuk feedback I ba in poisuk poisan indon hakamet ko bakoy bakya nyok nasi mantaba nyok ban perform ha kato garis buat kadai kasin ka maningkong inomlak ban kermen ba in job ning in rem nen rei lingba ka jing yo isim mata jung pi ha kato ke international level kalong ba pilak ban wanra ki idea jangi ba kumno international level buat ki babun hi experience napo sabas jungir kila don da prak kandai ngut pengut ki boleh simenta ka state level dan international menta tentang bidang dayu banding kong war ka history jang ka mokron cycling association ron ilhaban bu ka kertel yang pi kan im kan sa junom haka association jungi ba pidai ubro banding kong banding kon simenta ka international level te ngakit bok pi ai mu ublai bu ula aya pi ya kene kabor kakabu ba pinyo ban Isim mentah kita sudah. Kita kaya jengar ngam tene tapi ni tin kendiat ko besi. Terima kasih pi. Namar mentah matrai kadai kesin menkong do me. Nala jong ka sinong jong ka ling jong ka jela. Opin me menasim mentah QWT state QWT. Kampanye akan iki wisai ko dai jong ka nika. Ya international. Te takawai ngam pi. Pim day bandon kamen sim no pim day bandon kamen sim ba chum menta na de pi de no pandang P1 na sno kanyang pilai menta sa silong pi kendo itu la kham long standard kakten kakten ki kham tem nang ta ki bu ki yu ki la kham kilong long confident de pi pim dan kum kata kamen sim pi point to long bel sno bel jong bangat dan bet apo mokura bangnya sakit dengan bangnya pemukul. Ndai bang tebo maposto siapa ladak entak le kalau itu kin terus orang dari kiparan kipa kam tu ber kam dan explain. Pindah betul sih. Kita juga betul sih tak daun lupa lagi. Ketika talen bakla enda la jong kemur. Sudah ban profit la jong. Dari ban boleh ketika talen bakla. Terketahi dari tan ban kawai macam bagi bagi supin model ni dah saya ka chong ko widar ka yung long sumbeneng ka PPN ya jaka chi ne sekarang macam kayak habre ya sih dia lebih maksudnya air chong ke hat kata nama aru pun poin tasnya belum ya cinta coba kita kami komen ngomong nanti Kublai sibun ya sa presiden dari presiden jangka MDCA ya GS Secretary General Secretary jangka MDCA baru
ya baru ki dikat jangka MDCA ki beadar kalem ni hakne ka lima pemerintah te kunjuru ya ki bundai ki kajang ka MDCA pemerintah punya air musim yang kalau berjenisnya kalau misalnya kajing air musim kita jangan te kebenukong ngamlak kan dapat pau kajing air nguyu play nama ba kajing dor kalem kajong agba ulai yang akan kesak ke bekerpang akaba ngalaban le ya kaneka bicycle race te na snowban ai play ya ka Mokruat District Cycling Association na kepor kepala ju ai musim yang kabenta jo kini garis keba kabenta jo kini ke sport cycling keba ngala yo kini ngalat kabenta ba nyale kai ya kani ka cycle race te amlani ke jisha ba kani kedai lengba kajing ai musim kejong pi iwe barok ki para riders kamtame naka MDCA aku bakal ayai kentu yang aman nakapor sekapor aku bang ngala la ban lekai bah ya kini kecingnya lekai cycle race adu bang lapoi hang ikut banta ya ba ngaselet ben yasim banta ya ke UCI MTB Eliminator World Cup kaman salongsian halata te nga sengaban ai kublay ya barok tamba pila ya ai musim nga man kumjuro ba pila ya le stop met bat musim nagata. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.